皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. So, we've got a big announcement. Yes. 5-year anniversary of 台本なし英会話 lesson. Yay! Yay! Yeah, do you remember the very first episode that you did with Nate? Long time ago. It was about English. Just studying English? Yeah, I mean the the theme we decided by ourselves was maybe English or something. Do you remember your first episode with me? No. Oh, no. Yes, I do. What is the difference between America and the UK? Yeah. Do you remember the very first episode when we did the intro? Intro? Yeah, like the small talk. そうとSeanの台本なし英会話 lesson. Do you remember that? Because I went back recently and I listened to that first episode. Oh, and you screwed. I screwed up a lot. I think it was like そうとSeanの台本なし lesson. Yay! And you were like, no. I do. And we, tried that again. Many times. Yeah. 5 years. 5 years. お疲れ様。お疲れ様です。おめでとうございます。That's it. 終わりかいなんもないんかい。はい、皆さん、台本なし英会話レッスン、この10月でですね、5周年を迎えます。早いですね。あっという間ですね。振り返ってみれば、本当にあっという間に、同じこと言ってますね。あっという間にもうあっという間のあっという間でしたね。いろいろなことが形も変わり、いろいろなことも変わり、でもなんかこう、常になんでしょうね、楽しかったなーって振り返ってみたら思いますね。で、こうやって番組が続いているのも、いつも皆さんが本当に応援してくださってるからだと思います。本当にそこだと思います。皆さんが聞いてくださらなければ、この番組はね、続かないですし、こうやって今配信することもできないでしょうから、いつも本当に皆さんご視聴くださってありがとうございます。こんなね、若造の僕、5年前ですから、言うたら23とかそれぐらいの時からやっててね、若い時からね、この若造が、こんなもうまだ生意気な未熟なってね、多分思われてる時も絶対あったと思うんですけど、今もあると思うんですけど、常にこの番組を通してこれからも成長させていただけたらなと思いますので、皆さんどうぞこれからもよろしくお願いします。以上ですか？ Yeah, I guess so. はい、では、5周年の気持ちを込めてコールをいきましょうか。そうたとSeanの台本なしレッスンちゃんと言う。いや、その先1回目が間違えたっていうことだったから、それ間違えなあかんのかなっていう感じだったね。だって何回もやったら We tried that many times, right? So I just wanted to do it again. Okay, one more time. Okay. そうたとSeanの台本なし英会話レッスン。そう、あの頃思い出そうって、Let's, remember the day っていうことやね。次が最後や。本番やね。はい。そうたとSeanの台本なし英会話レッスン Episode 189 Yes! Alright, what is the topic for episode 189, Sean? The topic for today is giver or taker. はい、今回のお題は人に与える人、人からもらう人です。こちらのお題はインスタグラム英語のソータにて 41K さんからいただきました。ありがとうございます。皆さんもいつでもリクエストを送っていただいて構いませんので、台本なし英会話レッスンのインスタグラム専用アカウントであったり、ツイッターであったり、あとは僕の英語のソータのアカウント、もう全部 YouTube もツイッターもインスタも英語のソータで調べていただくことできますので、そこからでも問題ありません。いつもありがとうございます。では 41K さんからのコメント読ませていただきます。以前TEDでギバーとテイカーについて聞きました。それがとても心に残っていて、2021年の私の抱負を与えられる人になるにしたのですが、いつも与えて損ばかりした経験があり、ちょっと調べてみたんです。そしたら世の中で一番成功している人はギバーだけれども、底辺に一番多いのもギバーとの研究結果が出ていると書いてありました。ソータさんとショーンさんはギバー&テイカーについてどう思われますかとのことです。
めちゃくちゃ面白い質問なんですけども、ちょっとまず英語に訳したいなと、思います。So I got a request from 41 kilometer さんOkay. on Instagram. And she wants us she wants us to discuss givers and takers. And she watched one TED movie about giver and taker, and she just decided to be a giver. And this is a kind of her New Year's resolution of this year, 2021. But she feels like she has been giving a lot of things to people, and then because of that, she lost things. And then, she got betrayed or something maybe. And then she researched just a little bit, and she found out that successful people are mostly givers, but at the same time, people who are around the bottom of the society are also givers. So what do you think about giving and taking? That's the topic request. It's a deep topic. Very interesting. Yeah, definitely. Actually, before we started recording this, we had a quick look at the TED talk that was mentioned. It's by a guy called Adam Grant. So people can check it out for themselves, which is quite interesting. But talking about giving and receiving in general. Well, first of all, just there's a little bit of a nuance, because usually in English, when we talk about like presents and things, for example, we say giving and receiving. So giving is the act of obviously, giving a present to somebody, but receiving is the act of getting that present from somebody, right? But in this, the word that's being used is taker, right? Which has that nuance of actively, reaching out and taking it from somebody. So usually in English, when we talk about this kind of topic, we usually say giving and receiving rather than giving and taking. Giving and receiving, I think, is very important to find the balance, because there is the general idea that you shouldn't give to receive. The concept of that you shouldn't think, oh, I want to give a present or something, or I want to do something for this person because I will get something in return. That shouldn't be the motivation, I think. But maybe her meaning, the nuance, would be like taking. So actively taking something. Yeah, so people are actively taking from her. Not like from her, but maybe what she wants to know or what she wants us to discuss is that, like, what do you think about being a giver who is actively giving things to people? And also, what do you think about becoming a taker who is actively, trying to get something? Yeah, that main distinction between like giving and taking. So maybe her definition is not like giving and receiving. Not like giving and receiving, giving that's right. and taking. Yeah. It's more the other way, right? And which are more successful or something. What did she say about? She said recently she's been giving, but she feels like others have been taking too much from her or something. Yeah. So she feels like even though she's giving and giving, that she's not getting anything in return, right? Or maybe she got hurt or something. Something happened, sometimes, people try to expect too much, and, they try to take something from her. So maybe she felt like, oh, I gave a lot of things too much. Yeah, maybe too much. 一旦ちょっとまずここのディスカッションを訳しておきたいんですけれども、一般的にその英語で言うときに give と receive、giving and receiving っていうのが対になることが多いらしいんですよね。で、確かに言われてみたらそうだなと思うんですけど、give は人に渡すとか与えるですよね。receive は受け取るですよね。でも give と take っていうニュアンスになると give は与える、でも take だと自分からこうバンって取っていくっていうそこの違いがあるから、多分 give and receiving っていうニュアンスだと思うってショーンが言ってくれてたんですけど、多分僕がこの日本語のリクエストを読んだ感じ、give と take について話してほしいっていうリクエストだとは思うんですよね。なんでかっていうと、多分自分からこう与えていく人と、自分から人から
ね、与えてもらえるものをどんどん取っていく人、そこの2つにこう分かれた上で、どっちがやっぱこう成功しやすいんだろうっていう、あるいはこうギブする人っていうのはやっぱり人から取られちゃうこともあるっていうのが多分この方の今のニュアンスだと思うので、あんまりそのギビングとレシービングっていうニュアンスでは今回はない気がしたので、このままギブアンドテイクで進めていきたいんですけど、一応その普段の日常会話の中ではI took the present とかではなく I received a present という形で、give の対義語としては receive を念頭に置いた上で英語を話してくださいっていうところはまずお伝えしておきたいですよね。Yeah, maybe she wants us to discuss giving and taking. So, okay, then around you, is there someone first who is giving lots of things to around you? Well, I think obviously when we talk about giving and taking or giving and receiving, but we're going to focus on giving and taking for this. But I think we have to focus on where we're talking about. Are we talking about our private lives at home with our friends and family? Are we talking about work situations, that kind of thing too? Because I think depending on that area will depend on how much giving and how much taking that we have to do. So I think when we talk about our friends and family, I think the majority of people like to think that they are givers, perhaps. What do you think? When it comes to friends and family, maybe focus more on giving than taking from family and friends. For example, who is that? Well, just like close friends, close family. Do you feel that you are more of a giver in that way? You know, I always feel like I'm giving to anyone. So not only in family relationships or friends relationships or work situations, but maybe what you want to say is that depends on the situation. Then who is the person who is giving and then taking in that situation? Yeah. So for me, I think there needs to be that distinction. Are we talking about friends and family, or are we talking about work? You know, because I think when it comes to friends and family, I think a lot of people focus on being givers. Really? Yeah, because not only like physical gifts like birthday presents, Christmas presents, New Year's presents, that kind of thing, but also giving people your time as well. Making time for your friends and family to see them. So out of your busy schedule, taking that that one day to go and visit your parents or your grandparents or something. That's still classed as giving, right? Because you're giving them your time. You're not giving them something physical like a present. You're giving them something more valuable, which is your time, right? But for example, in general, in friends relationships too, like people who are, for example, your friends are expecting they want something from you. In that case, maybe they are takers. So I guess so, yeah. When I got the question from you, I just feel like, in my situation, even in friendships, I feel like, I can come up with a lot of takers in friends relationships, in my case. But in your case, you came up with givers mostly. Mostly, I think, yeah. Is it about you or about people around you? I guess the people around me in general, I think. Yeah. They're all givers. The majority. I think because over the years, going through high school and university and different jobs and things, you start to weed out like the friends that you realize that maybe they're taking too much, right? It might be, they're demanding this amount of time, or they're demanding that we go to this restaurant or something all the time or something. Those kind of people I tend to lose touch with, I think. And then I focus on the groups of friends who are more giving, I think, so that I can match my kind of personality to them. And in that way, I find myself that I become more of a giver rather than a taker, because I look at those people who always take and think, I don't want to be like that. I would rather be like the people that I surround myself with who are givers. Then you have givers in your friend relationship. In my friend relationship, yeah. Yeah, of course, my friends are also givers maybe,
but yeah, first of all, I don't have a lot of friends like you. So, it's really difficult to, think about this. But I feel like, takers exist a lot. So, yeah, I want to translate now. Okay, sure. But in friends relationships, in my case, I come up with more takers. Yeah. But in your case, givers. Givers, yeah. 面白いですね。ちょっと難しいんですけど、Yes. そう、今この僕たちのすり合わせをするだけでも結構ちょっと時間がかかったんですけど、これを楽しんでいただければと思うんですが、まずそのショーンの周りでギバーの人っているっていう僕の質問から始まったんですけど、ショーンがまず整理するために、どこのシチュエーションでのギバーかテイカーによって変わると思うっていうお話があって、例えば仕事場なのか、友達同士なのか、あとは家族なのかっていう。で、基本的にその家族とか友達ってなると、ギバーの関係、ギブする人の方が多いっていう感じがするでしょっていう前提でこう進んでたんですけど、なんか僕的にもちろんその僕の友達がみんなそのテイカーだとかって言いたいとかではそういう感じではなくて、なんか今まで自分の関係性を振り返った上で、なんか僕はこの 41K さんの気持ちがすごいわかる感じがして、なんかいつも自分がこうギブする方になって、なんかテイクされることがすごいなんか僕の関係性は多かったなっていう、そういう人ですと多分今ももう付き合ってなかったりするんだとは思うんですけど、なんかそのショーに言われた今僕のいる友達がギブとかテイカーとかそういう話ではなくて、フレンドリレーションシップの間ではみんなギバーでしょっていう、そこにって素直に言えなかった自分がいたんですよね。でもその一方でショーンは周りにもうギバーがたくさんいると。で、そういうテイカーばかりの人とはもう関係性がこう今つながってないから、友達の関係性イコールギバーだと思うっていう、まずここでね、完全に今分かれたんですよね。ショーンはギバーの友達。僕はなんかこうテイカーの友達っていうか、友達関係の中でもテイカーはいるっていう、そこがなんかまず今分かれたんですけど、皆さんはどうですか？こう友達関係って聞いたときに、なんだろう、みんなギバー、私にギブしてくれる人と思いますか？それともなんかテイカーの人多かったかもと思いますか？なんかこれでちょっとこう今までの自分の生活ね、どんな友達関係築いてきたかってちょっと分かったりもするんじゃないかなと思ったんですけど、Yeah, so when I just heard the word like a friend's relationship, in my case I couldn't, fully agree with the idea. Yeah, everyone is a giver. Everyone is givers. Yeah. So it was really interesting. And how about like in your experiences, how about takers? Can you come up with anyone or in any situations? I guess I experience more takers when I think about my past work experiences, like the different jobs that I've had over the years. And quite often when I think about people who are taking things, I imagine time being like the thing that they take the most. Like I keep thinking of like when I used to do shift work, working from 10 a.m. until 4 p.m. I might have a coworker who says, "Oh, hey Sean, I need to go to this doctor's appointment at 6 p.m. Can you cover my shift until 7 p.m. or something?" I'd be like, "Yeah, okay, right, that's fine, I can do that." And I'm doing them a favor by covering their shift, but they are essentially taking my time. Does that make sense? Yes. So when I think about takers, I don't really think of physical things. I think of, intangible things like, time or energy or that kind of thing. Maybe I think we need to, decide the definition like takers. Yeah. Of course, I also think takers are not taking something from us physically. I don't think like that. You're thinking like intangible too. Yeah, time or something. But in my opinion, I feel like the definition of takers are somebody who don't appreciate, just, expecting their want. And then just say, "Oh, can you cover my shift?" And then, for example, in your case, you give the time. Right. But in my case, that makes sense. And in my case, that's fine too. If I covered
for him or something, Yeah. that should be fine. Yeah. But after that, if he or she doesn't appreciate or, doesn't say, oh, thank you, Yeah. or she or he kept doing the same thing, Yeah. I felt like it's taking. Well, yeah, that would be like taking advantage, wouldn't it? Yeah, taking advantage. Yeah. So I don't feel like, just giving time. I don't feel just giving time is, being taken. Right. You're focusing more on that idea of gratitude. Like if the other person says, "Oh, thank you for covering my shift," then you know that you have that appreciation. Yeah, and loyalty too. Loyalty. Royalty too. Yeah, I guess. Yeah, I can see that. But in your case, what's the definition of takers? Yeah, I guess. No, I think you're right. I think somebody who would automatically expect that thing. Like if the example that I gave you, the coworker saying, "Can you cover my shift?" They're asking me because they're expecting me to say, "Oh yeah, sure, no problem," right? That expectation and then also the lack of gratitude afterwards, I think would kind of make me feel upset and would make me feel like, oh, they are taking my time rather than I am giving my time to them. And in my case, just only once or twice, that's fine. But if that continues Again and again, 3 times, yeah, 4 times, yeah. maybe Yeah, that's usually when I separate myself from those kinds of people, I think. then they will be considered as takers in my definition. Yeah. 面白いですね、このディスカッション。ちょっとなんかまずテイカーのそのデフィニッション、定義っていうものをなんかクリアしないといけないかなと思ってたんですけど、僕はまずショーに聞いた質問は、ショーの周りで今まででこの人テイカーだなって思った経験はありますかっていう質問をさっきしてたんですけど、ショーの場合は仕事で、Can you cover my shift? これテイカーの方if you そうもしテイカーの方いらっしゃる、冗談ですけどね、ポッドキャこのね視聴者さん、台本なし英会話レッスンの番組の視聴者さん、本当言い方多いから、なんだろう、そんなもうテイカーっていう方はいないと思うんですけど、一応もしテイカーの方いらっしゃったら、Can you cover my shift? っていう表現は使えるかなと。もちろんテイカーじゃなくてもこれは誰でも使える表現だと思うので、anyone can use it. So, もしそれがね150回150 times やったらちょっとテイカーズって言われるかもしれないですけど、普通1回2回3回大丈夫なので、ぜひこれ皆さん使ってくださいね。 Can you cover my shift? 代わりにシフト入ってくれるっていうカバーっていうのは、結構和製英語っぽくも聞こえますけど、カバー、あの人をフォローする、カバーするっていうような感じのカバーっていうのは英語でも使うので、ぜひ覚えてくださいね。で、そのショーンのテイカーの定義としては、仕事でシフト変わってって言われて、で時間を渡す、で代わりにやってあげる、なんかそれがもうショーンがギバーでテイカー、その人がテイカーになってる感じがするっていう定義だったんですよね。でそこでなんか僕のそのテイカーとの定義もちょっと違うのかなと思ったんですけど、僕の場合はなんかテイカーのイメージっていうのは、仕事変わってくれるって言われて、全然僕変わるのは OK ですし、時間をその人のためにギブするのも全然何とも思わないんですよね。つまりその時には僕の場合はもうテイカーになってないんですよね、その人は。でもこの人テイカーかもってなっちゃう僕の瞬間っていうのは、そのカバーした後になんかあの時ありがとねとか、あるいはなんかそれが何回も続くとか、その後のケアがちゃんとできてなかったり、本当に自分のことしか考えてないなっていうような行動になると、なんかすごい僕の場合はテイカーにそこで初めてなっちゃうっていう感じなので、そこをなんか定義は、僕たちの中でテイカーの定義は何なのかなっていうのを今ここでお話ししてました。そこで出たのが gratitude で感謝って意味ですよね。この感謝の気持ちっていうのは確かにそのテイカーになるかならないかっていう部分で大切かもしれませんよね。Then how about givers in your definition? ギバーのデフィニッションはどんな人？ショーンの場合は。Well, I think recently my definition of giver has kind of changed from living in Japan. Like this kind of omotenashi kind of culture. Yeah. And one of the biggest things that I've noticed, a big kind of cultural difference, obviously in Japan, whenever you go traveling somewhere,
doesn't matter if it's just the next prefecture over or whatever. You bring back like a omiyage, like a little souvenir, right? For your friends, or even if it's for work, it's your co-workers. Oh, these are, biscuits from Saitama or something. It's like, oh, nice. And you share them with everyone, right? You don't really do that in the UK. That kind of culture is very, very rare. Sometimes people will bring like a little souvenir, but it's not like expected of people, compared to like Japanese culture. So I think over the past 6 years, now that I've been in Japan for 6 years, my definition of giver has kind of changed slightly to more kind of physical things, like just little gifts, like random acts of kindness. In the past, what was the definition like? In the past, I was thinking more like intangible things like time or energy, giving people my time or energy in that way. But since moving to Japan, I think my definition has become more physical kind of things, and it only has to be like a small gesture. It doesn't have to be anything big, like, you do it all the time. Whenever you go to Starbucks, you send me a line message saying, hey, Sean, do you want something from Starbucks? That small act of, like giving from you, those kinds of things rub off on me from my Japanese friends, And sometimes I will just be like out shopping for myself, like for clothes or whatever. And I might see something and I'll be like, oh, my friend Hideo would like that thing or whatever. So I buy it for them just to give it to them as a random act of kindness. It's not their birthday. It doesn't mean anything. It's just, I saw this. I thought of you. I hope it makes you happy kind of thing. I see. So from intangible things to physical things, it shifted. なるほどね。面白いですね。まずその次、ギバーの定義っていうのが小なり何なのかなっていうのを今聞いてみたんですけど、結論から言うと、そのギバーの定義が日本に来てから変わったと。で、特にその日本ではお土産の文化とかありますよね。どっか行ったら買ってきて渡してあげるっていう。つまりそのギバーの定義っていうのは、何か物をこう渡してあげる、そういうことをいっぱいできる人がやっぱりギバーだと思うと。で、その例として、例えば僕スタバによく行くんですけど、スタバ行くときにショーンなんかいるっていう、なんかそれもギバーの定義だったり、あるいはショーンが秀夫さんどなたか知りませんけど、いつも秀夫出てくるな、いつもこの番組に秀夫出てくるけど、誰やって一回会ってみたいなと思ってるんですけど、秀夫さん、if there's a Hideo listening, let's be friends. なるほどね。適当に you just randomly said the name. Yeah, just the first name that came to my head. なるほどね。適当に浮かんだ名前が秀夫ってすごいなと思ったんですけど、なんかこうどっか行って、これいいな、秀夫に買ってこうって言って、秀夫に買ったその秀夫のなんかのバースデープレゼント、なんかそういうのが、秀夫っていう。そういう時は、ギブしてるっていうふうに感じると。でも、イギリスにいた時っていうのはそういう物を渡すっていう習慣が日本ほどないので、intangible って言ってましたね。これが無形のとか形のないっていう、こう人に大丈夫って言ったりとかっていう、多分そういう言葉とかの部分だと思うんですよね。そういうものをちゃんとギブできてる人がギバーのイメージだったと。つまりそこがすごいこう日本に来てからシフトはワンサイドから違うサイドにこう移り変わるっていうニュアンスで使われる変わるなのでシフト。ナイトシフトとかのその仕事のシフトっていう意味もありますし、この場合は change のシフト変わるっていう動詞 verb でもあるので、そこの2種類は覚えておいてくださいね。なるほど。なんかこう人によってね、テイカーの定義も違ったし、ギバーの定義も違ったし、僕のギバーもなんかちょっと違うんだよね。In my case, like it's opposite. Okay. My definition of givers are intangible things. Okay. Like, and something bigger than physical things. Like being always nice and being always patient. And then, even, for example, we might, even when we get betrayed, for example, we can say, oh, that's fine. And we can keep accepting. And we can keep forgiving. I think, it's really difficult to explain. No, so in that way, you are giving that person your trust.
Oh, right? yeah, Because trust. if you're the giver, you're giving your trust to them, right? So yeah, my So that's intangible kind of. yeah, my impression or image of givers or giving something are like, being patient and forgiving anyone, no matter what happens. Well, yeah, giving forgiveness. We say that in English too, right? Please give me your forgiveness. Yeah. So That's my impression or definition. で、僕のそのなんかギバーの定義は、皆さんもね、ギバーとテイカーの定義ちょっと考えてもらいたいなってちょうど思ったんですけど、なんかその物とかそういうものじゃなくて、もっとなんか大きなレベルで僕は捉えていて、なんだろうな、どんなに人に裏切られても、なんか常に人を信じ続けられる人だったりとか、あるいはどんなにひどいことされても、ごめんねって言われたら許せる人とか、常になんかこうひどいことされても耐え続けられる人とか、何があってもなんかその人に対しての優しさっていうものを忘れない人なので、物とかそういうなんだろうな、僕の中での表面的なものではなくて、内側の中で常に人を思いやれる人っていうのが僕の中でのギバーなのかなっていう定義がすごいありますかね。で、ショーンが言ってくれてたのは trust って言ってましたが、信用ですよね。英語でも giving trust、違う giving forgiveness って言ってましたね。forgive っていうのは許すっていう意味なので、その giving forgiveness、つまり forgiveness を与えるっていう言い方でも許すっていう言い方にもなるので、そのソータの定義としては giving trust だったり giving forgiveness、その相手に信用を常にこう与え続ける、あるいは許しっていうものを与え続けるっていうのがその定義のギバーなのかもねっていうお話がありましたね。Yeah. Well, I think one of the other things that the guy Adam Grant in the TED talk mentioned was about matchas, not matcha powder. No, matcher. Tsukomi. So we have givers, takers, and matchers. So matchers are the people who find that balance between giving and taking. So I think that was the main point of the talk, right? Not falling on one side or the other, saying like I am a giver or I am a taker. I think he was trying to say it's important for people to try and find that balance, right? And becoming a matcher in that way. You're thinking about matcha powder, right? Yeah. What do you think about that? Trying to find the balance of the two rather than just focusing on one. It's like Star Wars, the Force, right? Don't choose the dark side or the light side. Try and find the balance in the middle. Yeah. In my definition, of course, it's important to have the balance, but I want to be a giver. And then I think giving people are somebody I can admire. So, of course, matcha powder is also important. Yeah. But for me, I want to be a giver as much as I can. How about you? Yeah, I think Balance is important. I would focus more on the balance because one of the other points that he mentioned, he had like the graph which showed like people who are successful and people who are not, and how people who give too much are not successful, and how people who take too much are not successful. And it's usually the matchers like in the middle that are somewhere in the middle that's like most important. But I think, those matchers are, just ordinary people. I just feel like, are you listening? Yeah, I'm listening. なんかショーンが表を見てくれてるんですけど。Yeah, I'm just showing you this. This one. What's that? This was the graph from the TED talk. Like the matchers are kind of like in the middle, and then the givers are like either side of the kind of performance. Right. Yeah, that's what I was going to say. So matchers are like just normal, ordinary people. I feel like. Yeah, just regular people somewhere in the middle. And then givers are, of course, sometimes they become person who they become a person who givers have the both sides, successful people and the people around the bottom. Yeah. That's But it, yeah.
I want to challenge that. Like, even if I might become a person around the bottom, I want to, keep trying, like, to give people lots of things. And then if I could, I want to be successful in that way. So I feel like matchers are, just matcha powder. Oh, no. Matchers are, ordinary people. Yeah. The majority. I think so. Yeah. I think most people would maybe fall into this middle bracket, right? I find it interesting that, looking at this graph, how takers and matchers are in the middle, whereas givers are on either side of the scale. Obviously, you've got on the far left like selfless givers, so these are the people who just give and give and give and give, and then like the otherish givers, which is like a little bit more reserved, perhaps. But in any case, both sides are givers, right? So yeah, from this graph, givers are special, right? Yeah, because they're outside of the what would you call this? The bump in the middle of the graph, right? I want to be special. ちょっとここをね説明したいんですけど、そのwhat is his name? Givers, takers, and matchers at work. No, the person, professor. Oh, sorry. Adam Grant. アダム・グラントさん。皆さんもTEDトークね、見られるならば、アダム・グラントさんって調べてもらったり、あるいはギバー&テイカーみたいに多分打ってもらったら出ると思うんですけど、そこで紹介されてるグラフがあるみたいなんですね。で、さっきからショーンが抹茶言ってましたけど、抹茶、ね、食べたい言ってるわけではなくて、matchers、イギリス英語なのでね、R 巻かないじゃないですか。なので、matchers。そう、アメリカ英語だと matchers って多分巻くので抹茶に聞こえないと思うんですけど、抹茶聞こえてたのはそれです。両方ともマッチさせるってことですね。ギブとテイクのバランスをうまく取る人のことをマッチャーズ。つまり、アダム・グラントさんが、TED の中で言ってたのが、おそらくマッチャーズになることが大切。Becoming a matcher is important. That's his point. I think it was, yeah. 全部見てないんですけど、ショーン、we just kind of skim-watched it, right? ショーンが言ってたのは、そのテーマの中では、両方のバランスをうまく保つことが大切っていうお話だったみたいなんですよね。で、グラフがあるんですよ。皆さんもそれ見てもらえたらと思うんですけど、ギバーズ、言ったらレベルがあって、社会的に成功してる人と成功してない人があって、波線みたいなグラフになってるんですけど、成功してない人のところに、ギバーズがいて、で、真ん中あたりに、つまり一番分布図が多いところがマッチャーズで、そこからまた山がボーンって下がった形でサクセスフル成功してるんだけれども、かつギバーでもあるっていう山の形になってるんですよね、つまりこれが今日リクエストでもらった社会的な成功できてない人たちもギバーであって、めちゃくちゃ成功してる人も一部はギバーでもある。でも僕もちょうどこのグラフを見る前にショーに言おうとしてたのが、マッチャーズになるのが大切っていうポイントですけど、僕はそうはなりたくないなと思っていて、なんでかっていうと、そこが一番マジョリティで、なんだろうな、平凡、言うたら平凡、誰もがやるようなことっていうのは両方のバランスをうまく取るっていう。なので、ここが僕たち2人が分かれたところなんですけど、基本的にはマッチャーズになることが大事で、そうなりたいっていう。で、僕的には仮に底辺に行ったにしても、なんかギバーギブし続けて、それでも成功もできてる人に僕はなんかなりたいなっていうのがあって、僕はなんかそれでもギバーでいたいっていうお話だったんですけど、皆さんはどうですか？なんか難しい。I'm worried though, because obviously the first thing that he said at the start of that TED talk was how givers can suffer from burnout because they're giving so much. So now I'm worried about you. そう、なんか最初のTEDトークにあったんですよね。Givers っていうのは burnout。打ってもらいましょうかね。疲れるっていう、もう燃え切っちゃうっていう。なるかもね。僕いつか at some point I might become like that. もしかしたらそうなるかもしれない。なんか、でもそうなってでもいい。I'm okay with that. そうなってでもいい。そうなってでもいいから。What's that? どうしたん？ There's a really famous quote, and I'm trying to think what it was. Sorry. Yeah, carry on. なるほど。なんか今考えようとしてる。僕は仮に燃え尽きてでもいいから、自分が思う
なんか与えてるもう与えてるって言うと上から目線な感じがするので、誰かのためになり続けたい。で、そんなに自分の利益とかを考えずに、多分ね、このポッドキャストずっと聞いてくださってる方はご存知だと思うんですけど、僕の姿勢っていうのが。なんだろうな、もっと例えば、お金儲けをしようと思ったら、全然僕多分できると思うんですよね。今のこの SNS の形で、他の方がされているように全部有料化してとかっていう、言ったら自分がテイクすることって全然できると思うんですよ。でもそもそもそこに興味がなくて、なんかこうとにかく誰かのためになる、あるいはなりたいっていう思いでこの番組をやってたり、いろんなことをやってて、それがなんか僕の生きがいで楽しいんですよね。だから仮に僕バーンアウトしててもいいから、なんかギバーでいたいなっていうのがあったんですけど、What's the quote? なんか見つけたの？ Yeah, it's from a track by Neil Young, but it was made famous by Kurt Cobain from Nirvana, who killed himself. He said, "It's better to burn out than to fade away." That's me や。I think that's you. わしや。それわしや。いい言葉ですね。It's better to burn out than fade away、なんかその消えちゃうぐらいならば burn out 燃え尽きるぐらいの方がええよと。 fade away っていうのはファーンってどっか消えちゃってスーっていくぐらいであれば、やるだけやりきって燃え尽きる方がええって、それ僕は言ってん。Actually that's what I said、not Neo blah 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 that's my quote、英語のそうだね。そう本当にそれアグリ。I you know今日ちょっと僕なんか英語がうまいこと出てけへんだけどI don't want to make it sound like, you know, I want to be a good person or something, but I just simply feel like I want to be a giver and then I want to burn out、なんかいい人ぶりたいとかじゃ本当になくて、本当に僕はバーンアウトしてでもなんかやりきりたいっていう僕の思いはそこなんですけど、最後にですね、このリクエストの質問がね、What do you think about だからショーンはその matchers が大事っていうところだったと思うんですけど、質問がその give and take することにどう思いますかだったので、ショーンの回答としては matchers うまくバランスを保つのが大切なんじゃないか。僕はもう燃え尽きててもいいからギブンしたらええやんっていう回答なんですけど、なんかその What is the definition of、because she asked us, what do you think about being a giver? Although she feels like, you know, she is taken. What do you think about her situation? I mean, from what she said, I guess I would be concerned about her giving too much, like this, you know, burning out. Yeah, that would be my biggest worry, I think. Or if she's taking too much, if she flips it, then obviously people will think that she's maybe selfish or whatever. So yeah, I still think matcha is the most important, like the best, I think. But your mask color is matcha too. It is matcha today, yeah. なのでまずそのね、回答としてこのリクエストくださった方、ギバーになりたいけれどもどうしたらいいんだろうっていうね、こうなんか裏切られた感じがするっていう、ショーン的にはマッチャーズになったらどうですかっていう、バランスを保ったらいいんじゃないですかって。ショーンの今日のマスクの色抹茶色、そう真緑ほんま抹茶、緑茶みたいな色してるっていう彼が言うその抹茶になってくださいっていうお話でした。僕はね、一緒に頑張りましょう。ギバーになったらいいと思う。で、なんかね、その本当に見返りを求め始めると人ってしんどくなると思うんですよね。なんか僕もその気持ちもすごいわかります。なんかこうやってもさ、才のない人って世の中に多分いると思うんですよね。こう頑張ってなんかやってもすごい形でなんだろうな、返してくる人っていうのは世の中に絶対いると思うんですけど、なんか僕は最初言いましたけど、それも含めて受け入れられる、許し続けられる人っていうのが本物のギバーなんじゃないかなと思うんですよね。もちろん僕もまだまだそれは練習中ではあるんですけど、こうやってもなんかすごいこんな失礼な形で返すのっていうことがあっても、そこで心を崩さないことっていうのが本当の意味でのギバーになって、それが本当の意味でのサクセスフルにつながっていくんじゃないかなって僕は思うので、ギバーでいたいと思われてるのであればそれを続けてほしいなって個人的には思いました。Yes, this is my conclusion. Like, I want her to keep being a giver, although she feels like she is taken. And then, you know, as I told you, my definition of givers is
being patient and being able to keep accepting or forgiving somebody else. So I think becoming a giver is the real giver for her. So I want her to keep being a giver. Then she'll be a real giver. So my recommendation is just keep doing keep what you're doing doing. that. Not like a matcha powder Not like a or matcha something normal or person. something. And then if we give up in the middle, it's just a kind of ordinary and normal thing. So if she wants to be a giver and a real giver, she needs to keep doing that. That's my definition. What do you think, Matcha-san? Yeah, I think it's something that people are never going to fully agree on because everybody has different values and different concepts. I mean, that's the main point of the TED Talk as well. Who are the givers, who are the takers, and who are the matchers. But yeah, I think my biggest concern is the burnout. If you give too much and you keep giving and giving and giving, I mean, okay, sure, you're not expecting anything in return. You're not expecting to get anything back, but you're still going to feel that burnout because you're like, what else can I give? What more can I give? Why should I keep doing this? But being a matcher. So yeah, I would say being a matcher, I guess. っていうことですね。そう、本当に2人のこの意見をいいところを取ってもらえたらと思うんですよね。無理に片方になるね、片方のその意見を無理に聞く必要はないので、基本的にはそのマッチャーになってと。で、僕的にはギバーをちょっと頑張って続けられる範囲内で続けてみてっていうところなので、そこをこうね、どう捉えていただくかは41K さんにお任せしたいなと思います。はい、皆さん、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？ I wanna drink Matcha. green tea. そう、抹茶飲みたい。今、ほんまにめっちゃあやたか飲みたい。緑茶飲みたくなっ It's てき like た。 a psychological, just kind of implanting it into your head. Matcha. で、ショーンのマスク緑やからほんま、colors, 緑茶のことばっかり今考えてますので、これ終わったらね、すぐ緑茶飲みに行こうかなと思ってるんですけれども、皆さんはどうですか？このギブアンドテイクはすごい深い会話になったと思うので、ちょっとまた感想をね、インスタグラムからシェアしていただいたり、皆さんにとってのギブアンドテイカーの定義っていうものを考えていただけたらなと思います。僕は英語のソータっていう名前で YouTube、Twitter、Instagram 出てきますので検索してください。全部英語のソータで調べると出てきますね。ショーンはショーンブラッドリー数字って感じで調べていただくと出てきます。もしかしたらショーンブラッドリー抹茶に名前変わってるかもしれませんのでそれで一応調べていただけたらなと思います。今からパート2のエピソードをパパッと撮りたいんですけれども、どういう風に広げていこうかなって今考えてるんですけれども、ちょっとそちらも火曜日、5時お楽しみにしていただけたらなと思います。では皆さん、抹茶飲んでください。では失礼します。次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。バイバイ。